Hello viewers khan, aji toh moi bosti manu khan pra nodi dangor te eman kotha pra Chaisong koi, etu dangor ekta banai kena ase, etu sabole jai ase. Aro tai khan pra kinika banaishe, tai khan ke olop huti sabo. Etu karne apni khan skip nokuri kena last tak sai dibi de koi kena apni khan ke etu age janai di ase. Apni khan skip nokuri na sai thakibi de. Etia toh jaga toh pahunchi ase. Pahunchi de jaga toh. So, enika banai na ase. Moi ekta dikhai dibo. So. Hoi, tau la ba. Hi viewers khan, moi jaga toh pahunchi, etu karne tai khan ke olop huti sabo, banai kena kiman din hoishe, aro etu banabole kiman din loishe, aro kinika thakishe, etu tai khan ke olop huti sabo. Apnar ahi kena aji yate amakhan laga fishing trip tu kinika kurishe, etu hudia nimite khushi pai ase. Yate khata pra amakhan etu fishing trip kuribo nimite amakhan manu tinjun pra jama kuri kena start hoi kena aji din 23, din tu hoile 23 tak amakhan kam tu kurishe. Hoile bi kam tu etia tu khatam kurishe. Kuri kena ahi ase aro yate complete kuri kena mas aha tu dangor wala amakhan kotha pra mong koi. Etu ekta ahishe, etu KG 20, 15 to 20 enika dangor ekta ahishe. Aro etu logote chutu khan bi olop ahishe. Etu jatra enika ahi kena etu kuri ase. Aro aji pra group bhag kuri kena etu kuri ase. Aro etu amakhan hisab pra October last tak toh etu di thakibo. Aro etu piche te pani kinika hobo etu hisab kuri kena charibo. Etu bi pani bhal thaka tak, mas aha thaka tak toh hoile amakhan etu fishing trip te kam thakibo. Etu jani di ase. Kokai, moi apni ke question ekta hudibo. Apni khan etia banai kena thaka etu toh sal te kuri na kinika kuri, etu ekta janibole mon ase. Secondly, etu ajikali laga generation pra bana laga idea na etu forefather khan pra banai kena aha laga ase? Etu fishing trap toh hoile amakhan etia notun generation laga idea nohoi, hoile bi forefathers khan laga custom, culture ekta tai khan enika banai thakishe. Etu laga kam amakhan ajikali bi banai ase. Aro etu toh hoile etia koa nishina sal te nokore, hoile bi ini 5 sal nohoile ini 10 sal bi etu laga majo te ekbar enika kam toh kore. Baba, apni ke ekta kotha hudibole mon ase. Etu apni khan bana etu Chaisong, etu laga kisa olop apni pra koi dile kinika, aro manu khan pra bi etu enika ase de koi kena janibole mon thakibo. Etu karne etu laga kinika banai aro etu laga kisa olop apni pra koi dibi. Acha, Apuni bacha apuni ahi kena etu huda karne baba etu kisa ekta apuni ki etu bona kisa koi dibo. Etu ama khan etu bonabole shuru kura time te manu enaka loi ama khan ghor te bacha thaka bi naloi, maiki ke bacha thaka manu ama khan naloi. Sita manu jama kuri kena etu chutibole ama khan khara kuri. Eneka te ama khan aji etu baba bache para mas nodi te kiman dangor aise, kineka ase, etu ama khan etu sai kena 5 sal, 6 sal te ama khan etu banai. Etu para etu sal bi ama khan iman ama khan 18 jon jama kuri kena etu banabole shuru kurise. Shuru kura time te tate bera bi khuli lagabole khara kura time te etu jaga te baba baji khan logo kiman dangor mas aise. Etu ama khan logo bi ahibi de koi kena etu mangi kena ama khan etu khara kuri. E Jaishong koi jang kotha te. Etu aji ta etu ama khan etu loi kena October moina last tak ama khan yate etu jaga te duty kuribo koi kena apni ki apni eneka huda karne etu janai di ase. Okay, baba, huda nishina apni para koa nimite bishi thanks. Aro alag din te ahi kena aro ama khan aro bi log kuribo. So, thank you. Tai khan para kineka banaise, ekbar apni khan ke dikhai dibo. So, machang toh eneka banaise. Etu ama khan jang kota para, etu Chaishong koi. Mas thuribo nimite. Tai khan para eneka banaise de. Iman lamba banaise. Aji tai khan duty ase. Moi toh jabole napare. Tai khan para chanda ase na nai, etu sai ase. Ai, ai, thik la, to ngai thik la, lai. Mas aha toh main toh din te nohoi kena rati te bishi ahe. Hado ai ngau lau da do. Jangsang da. Jangsang lau da. Oh, jangsang. To ko je ko. Oh, kana in nyan ku bo hau la tuam bu ngau du wa ka. Ai do. Tuam be ka man lo phang bu ngau. La shi jau de ji banga su ong la ji ngau ku test ku du du. Banga su ko spinner mai ke. Kum ni kwai. Ha bu ko ngi da. Ba ba ni liang liang ja long a. A da ti na, ngau jau na. Ngau jau. Ngau jau la do. Ngau jau, ngau jau la. Ngau jau la ya. La ngau mai ko lao. Ngau ba. Ngau. Hang ga yua ga jangsang. Acha. Ko pan yin ga jangsang. Aju bai bu ko la. Jangsang tu lo wa. Jangsang. Ngau ya thik ka bo. Jangsang la bo nyan. Bishi aise, bishi aise. Aro etu kot loi jabo? Tuensang, Tuensang. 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 Kali final ase na? Etu pra CWS khan pra etu cup khan ke khilabole loi jai ase koi. Okay. Tai khan khobor bhal hoise. Etu kiman kg nishina hobo? 35 kg.